Okay, so this poem is called Ich Bank, and it was written just after Frum came to South Africa. And he records his memories of what it was like growing up in the shtetl of Ponevej. And the way he expresses it, there's an ambivalence between the struggles of his family and his community, and also the good things that he remembers. Ich bank also mit noch ein Stückele schwarze, zerquollene Erd, noch halbstücke Regens auf Felder und Blutes auf endlosen Trakt, wo schleppen sich midden zerweigte, verspätigte, elende Pferd mit dorfischen Balladen und päuerische Pratze gepackt. Ich bank noch die Jeden von Wälder, wie koppelne Jodles verpecht, wo schmecken in frieke Reiches, von Schwommen und warmen Moch, wo schleppen heim sich auf Schabbes durch ossiende quintige Nacht und garren noch ruhige Schalwe von schwerer, vermatteter Woch. Ich bank noch die Tag, wenn es geben die Seide erwechsehe gab, und sphären die Kelles verfüllt mit der weiniger gildene Last, und Himmeln, sie wären als nennte und losen zu dreht sich herab, und Sonn kommt zu gehen auf eine Weile, wie ein seltener, choschiver Gast. Und dann wären still die Reges, noch stiller von leidigen Sod, noch stiller von dorfischen Elend, auf halbstig verlosenem Feld. Zerwachst dann in warme Herzen a größer, der barmigte Gott, und spricht als am mächtigen Gläuben auf gröhe, verschwiegene Welt. Dann gläub ich mit Herzen, was Gläuben immunedig fromm, was seinen mit heiliger Twilis wie halbsticker Kellers gepackt, in Tag von verlosen die Seide, ich bank a so elendig stumm, noch jeden von pechiger Wälder auf so flossen, blottigen Trakt. I long so tiredly for a piece of black swollen earth, for autumn rains on the fields and for mud on the endless road, where tired, soaked, late and forlorn horses trudge along, heavy with village sadness and packed with peasant toil. I long for the dews of the forests, pitch dark like copper firs, smelling of the early scents of mushrooms and warm moss, who drag themselves home for Shabbos through windy autumn nights, craving tranquility from the heavy, exhausting week. I long for the days when the orchards give up their bounty, and the cellars are filled with their wine-like golden store, and skies draw closer, stooping down towards the earth, and the sun visits a while, like a rare, honored guest. And then the moments become quieter, even more still than empty orchards, even quieter than village desolation in the autumn abandoned field. And growing then in warm hearts, a great merciful God spreads a mighty belief on a grey, silent world. Then I believe, together with hearts that believe faithfully and piously, packed like autumn cellars with holy prayers. Now when I have lost those orchards, I long alone and silent for dews of the pitch of the forest and the endless muddy ways. So I think it combines the memory of what was beautiful, the essence of what he lost, and it echoes what we all lost, what so many other people lost, and spoken from so far away, poignant, but very specific about what he misses, how he misses it, realizing the backstory that what he remembered no longer existed maybe 10 years after he wrote it. There was nothing left of it. And just to me that the poem is almost like a Kaddish in itself, a Yizkor in itself for what is no more.